Kaj kamu bini, gini bini kasih bini bini kaju, kita dah nasi kamu sahaja bini kaju. Amin tapi bini kaju korup goli, korup yang gosa deh. Kaju. Seramu nak buat apa lah? Eh komanda, entah bensio. Bukan tifikar umari ke tur bini, bu bensio na reno di Deus papé. Buka tenir espírito para ver como está concluindo, buka ina chong, ninguém está cujo a catala boa, está por na cano a susso, está o primeiro. O puro na bidão susso. Moro como a buscar na tabanca para tecido praça. Buta lamburo santário, o puro na caro. Quem é que mandou que tecido praça? É tá botão na chong. Pincha o buca, riba de pneu, taco, é que vai rolar na chong. Depois de quila, buta na jovem estudo, para ver o barato, buta vendido 50 francos. Mana kita cebi nak kibidong, mana kita sinta negara apa? Kontinu sinta sinta. Por quê? Sinta bibin.